Pemirsa para peternak ring Kabupaten Karangasem, kantun ngarepin arang nyani, kuentenan jagung anggen pakan ternak. Di sejroning nampenin pikobat inucap, pemerintah pusat ngelimbakang sawetara 3 ton wantuan jagung bersubsidi ke Karangasem. Kepala Distan PP Karangasem Inyoman Sikingurah Mausang, wantuan jagung bersubsidi kaecen oleh Kementerian Pertanian Republik Indonesia. Wantuan punike wantah katujuang majeng peternak ayam petelur berskala mikro kecil, saning ranjing ring kelompok koperasi paguyuban sanes sampun berbadan hukum. Panglimbakan wantuan punike ngelintangin perkumpulan perhimpunan insan perunggasan rakyat Indonesia Pinsar. Selantur nyane anggota Pinsar patut ngusulang ke pengurus raris karekomendasiang oleh Distan. Proses penyaluran bantuan jagung karencanayang memargi selami 3 bulan ngawit bulan Januari kantos Maret warsa kali tali 4 likur. Sikingurah Mausang pabuat pakan ayam petelur sane produktif sawetara 1 kali dase gram per ukud rahina. Kirang langkung 50% pabuat pakan inucap inggih punika soroh jagung. Pabuat jagung aukud ayam petelur inggih punika 6 gram kali kuentenan populasi sawetara 500 ukud selami warse dados nyane jagung sane kabuatang sawetara dase talian ton. Eka Parananda Bali Pos Nguningayang.